Хахалар усана маннык уу соҕустобут дии. Төһө востребован ювелир профессията билигин? Чэһин этэбин искусственный интеллект кутуда. Бэйэтэ оннук тохтуур. Күүскэ турурдахпытына заказ нырык элбэх буолаалар онно искусственно онно кычатабыт. Ол киирбэ хаччыгын бараҥын отон баран крузак ылан биһиэхэ Иккин үлэлииргит хайдай туох устуктары таһаараллар? Бастаан маннык ыт уйатын аҕа киэҥ оронор үлэлиирбит. Америкаҕа ыттыгыт, магазиҥҥытыгар атылаатыгыт. Сөҕөммүт. 105 105 мөлүйүөн. Доллар. Производстволу бата хаба хэллэр эмиэ. Законодательный ду, политический ду. Өптөөх ылыныы диэн ким да билбэт. Аны быһаарына иликкинэ. Ол же крабы көктөнеххөн хөптиэк. Тинеххөн хөпө. Именно маннык хахалар, хаха уолаттара хаха бриллианын атылаан бааларын көрдөрөллөрүн туһугар былааннаахпыт ыллаахпыт. Народом күндү доҕоттор, бүгүҥҥү биэрии ыалдьыттара Аврора Сибирика учредителлэрэ, салайааччылара Евгений Иванович уонна Евгений Николаевич. Здорово. Браво. Билигин биһиги кэпсэтиэхпит ювелирнай бизнес хайдах исиһиттэн үлэлиирин, туох нюанстардааҕын, хайдах төһө уустугуй ювелирнай бизнес уонна эһиги хайдах аҕалаабыккытый? Ювелирнай бизнес уустук бөҕө. Арааһынай этаптаах буолан туга ыарахан диэххэ сөп. Интеллектуальный соҕус купи-продай бодохпа бэйэн оҥоргун, бэйэн жатлыыгын, бэйэн жакааска түөрэҕин, бэйэн же рекламалыын барыта маннык основной производстволаах буолан ыарахан. Биһи 5 сыл буолла. 5 сыл китиһинчэ 16 сылаахтан хаалаабыт. Хайдах хаалаабыккытый? Туох устуктар бааллар этэй? Хаалыыбытыгар устуктар диэн то хаамай основной проблема клиент былаһанаба. Клиент былаһана уонна туох туох диэххэ производство чааһа. Тыгылы туохпут туһукпа. Ыллын да сүгүн атлаан киирэн баккин клиент буолуоххун наада изделие маннык модельный ряд оҥоруоххун наада ону барытын бэлэмнээҥҥин ылый сайт оҥорон ылый туох процесс буолан устуга элбэх этэ. Практически 2 сылы быһа бэлэмнэммиппит диэххэ сөп. Бастакы сыл в основном маннык сайпытын оҥорбуппут, ааппытын токуйдаабыппыт, патент, модельный ряд, хааска түһүү, ол онно атыы почти суох этэ. Чисто затраты этэ. Иккис сылбытыгар уже более туохтук буолбут. Тоже клиеннэр кыралаан киирэн барбыттара. Иккиэн эрэ хаҕалаатаххыт Аа, иккиэн эрэ. Бастаан то туох барытын этабы барытын бэйэбит да билин да оннук ону то үлэһиттэрдээхпит так бастаан аҕалыыбытыгар барытын бэйэбит кэлиэн булан изделие оҥорон мин холобур изделиетин оҥоробун ол Евгений атылыыр билин билин да оннук но уже үлэһиттэрдээхпит иһин была ол иһин туох более биһин глобальный вопростар иһин хайыыбыт ну биир процесска барбыппа Оннук пока улахан ботахпыт, но ол иһин процесска иһин кыттыһабыт, хас биирдии этап барыта бааппыт. Команда туһунан төһө элбэх үлэһиттэрдээххитий? Уонна кимнээхтэрий? Блин, уже туох үбэччэ, үбэттэн таха киһи баар уже билэр. Үксү аҥаара аутсорсинг, юристар, бухгалтердар, Уонна ювелирдар учет бары офиска бааллар уже цех үлэһиттэр. Офиспыт кэнээн уже 200 квадрат метр буолбут баалар билигин. Бастаан маннык ыт уйатын аҕа туох иккиэн оронор үлэлиирбит. Килиэн киирэр, онно остуоллаахпыт, онно кэпсэтэбин хайыбыт. Араас онно уже верстакпыт турар, ювелирный остуолбут, онно бэйэм оҥоробун. Оннук уже бастакы ыһыбытыгар оннук олбуппут. Онтон этэ маннык традиция курдук туохтаахпыт. Хаҥас кэнниттэн маннык эбэһээт маннык площадьпытын улаатынарабыт, тупсарабыт диэн. Сыл аайы оннук этэ бэһис сылбыта бу бес төгүл маннык Бес этап астыгыт. Аха, бес этап аха. Кып-кыра хостон ол этэ 10 квадраттан 200 кило маннык улааттыбыт. Эбэн-эбэн һылаайыннык туох бөҕө үлэ бөҕө тааһан. Өссө да буллаҕа дии. Хаҥа халаатыбыт диибит наар. Оннук ба. Онтон бизнес быһыытынан көрөр буоллахха, ювелирный бизнес олора наһаа бары хатаабаттар буолуо дии. Инньэ ол эйгэҕэ үлэлиһи дьуучаннар үлэлииллэр быһалаахпыт дии. Аата биһи улахан тэрилтээл дипломмут сорох моменнарын нюанстарын билэр буоламмыт арый туох этэ. Та чэпчэки диэххэ доо. Но Бэлэм бэлэм сылдьаҕыт Ото бэлэм сылдьабыт, но мин көрдөхпүнэ киһи бэйэтэ тэрилтэҕэ үлэлиир атын олох атын. Тэрилтэҕэ үлэһит, наемник үлэһит баар. Бэйэҕэ үлэлиир булахана олох атын. Хас биирдии туоххун барытын токуйдуоххуна сыыһа-халты иһин туттаҕын аҕай. Практически бата сыыһа-халты туттаҥҥын эн вроде билэҕин, типа үлэлии но иһин биир сыыһа-халты туттаҥҥын опытыраҥҥын сөптөөх хайысханы булаҥҥын үлэлиир быдан туох. Ол же крабы тэнихун хэптиэ Тэнихун хэп Вроде бартын билэр курдук хаанааҕар типа улахан тэрилтэ кэнниттэн. Но бэйэҕэр хаалык вообще атын олох атын. Һин биир хаҥаттан барар курдук хайыгын. Нюанстарын туһунан кэпсиир буоллахха туохха сыһыаннаахтара нюанстара? Үлэ үлэ чааһыгар дуу, цех чааһыгар дуу, юридическай моменнар дуу, законодательнай дуу, политическай дуу? Политиканы ырытыахпытын баҕарбатахпыт. Как вариант Оттон маннык масштабируйся гынарга нюанс в основной туох барыта туохтан тулуктаахпа клиент клиент бар атыы барар хаччы бар реклама барар маннык круг была онтон уже остальное производство юридический моменты это уже рабочий моменты была ити ити момеҥҥа дьиҥинэн киһи улаханнык хайаабат Хаамай бу туох бу хаччын киитэ. Заказ ыллын, ол заказкын ол кииби хаччыгын бараҥын баран крузак ылан биһиэхэ Онну кыммаккын ол ол лучше хаччыгын хөпкө маннык халайаҥҥын холобур или просто сырье ылан биһиэхэ хөп онтугун олорон халаалыахха хөп. Онон была хорохотун рекламаҕа ытаҕын, хокотун таас ылаҕын, хокотун көмүс ылаҕын правильно маннык распределии гынан үллэрии үллэрии оннук баран иһэҕин үлэһиттэргэр төлүүгүн оннук Ото ювелир үөрэҕэр төһө өр үөрэнэллэрий? Хас сыл? Холобур мин 4 сыл үөрэммитим. 4 сыл үөрэммитим, но опыт иһин биир тоқо бутум. Үлэлээммин. Ол биһиэхэ хорох үлэһиттэрбит вообще ювелирка сыана дьоннор. Олох атын этигалы ким эрэ спортсмен, ким эрэ то уусата киирбит дьоннор. Ону маннык үөрэтэҥҥин хайыгын. Үөрэҕэ уһуктар да? Үөрэҕэ уһуктар. Бэйэҕэ үөрэтэн? То бэйэн үөрэтэн аха. То лита таға маннык хахалар усана маннык уу соҕустобут дии. Ону маннык үөрэттэххэ ыйан кэлдэн бирдэххинэ хайыллар, ылсаллар. Да не все, конечно, но туох дьоҕурдаах киһи туохтур. Усидчивый буолуохха наада. Сахалар оннук ба. Ол качество бар. Онтон төһө востребован ювелир профессията билигин? Билигин диэн урут хайдах этэй уонна? А то наһаа этэггалы бу кэнники рынок маны холбан оҕус дии. То в одно время маннык то билигин холобур наада дии курдук. Наһаа оннук туох буотах, конечно, востребованный буотах, но кэминэн. Холобур, ювелирный Россияҕа холобур Кострома, Питер ювелирные города, в основном Кострома, ол онно бааллар, ювелирка, Россия ювелирката барытында баар. Наһаа эрэ кыра куораттарынан уже бааллар. Ну, часть үлбүтэ хоһо дьаллар диэн. Ол аатанара улахан ювелирный компаниялар бааллар да? Атаһаам улахан холобур Соколову ниин барыта Костромаҕа бааллар. Онтон ювелирный сертификат деген диэн лицензия егин ыларгытыгар үлэһиттэргэ үөрэммит буолуохтаахтар буотах да? Буолуохтаах па. Холобур гемолог обязательно туохтаах буолуохтаах сертификат үөрэхтээх иһин буолуохтаах па. Онтон ол эттиҥ дии атын уолаттар дии. Идэтэ суох. Олор хайдах оччоҕуна? Холобур, гемолог буллаана маннык тааһы оценкалыыр была. Стоимость, характеристики, о, ну уже профессионализм надо, более туох термины диэххэ правильные термины маннык билиэххин. Онтон ювелиркаҕа буолла холобур понятие растяжимое холобур ювелир диэн маннык этаптарынан биир киһини холобур закрепщик гына қойып монтировка гына қойып барытын иһин хатаабат барытын холобур үөрэммит киһи хатыыр мин холобур үөрэммит буоламмын маны этаптары билэбин туох нюанстарын билэбин онтон үлэһиттэргэ холобур биир полировканы наар полировкалыыр эрэ наар закрепкалыыр бриллианы олордор наар монтировкалыыр туохтарынан ооннук үөрэтиэххэ сөп кини иһин биир барытын хатаабат даже маннык общий вопростарга литейкаҕа литейщик литейка маннык барыта туспа туох. Мин була батын процесс бартын үөрэппит буоламмын туох. Ити литейщик игин дигин де итинник ити профессиялары манна хаан көрдөхө хас буолар хаан көрөхөрө. Ата холо биһиэхэ бастан туран туох баар 3D баар. 3D модельер. Модель бүөккэ. Аха, уруһуйдуур аха бүөккэ. 3D модельер, потом булана модельер диэн баар. Маннык слепоктары оҥорор туох. А теперь ман фигур курдук көрөтө билбен ай курдук бар. Резина быһар. Ол кэнтэ босковка бар. Уже уже үһүс профессия бар. Босковщик. Босковка кэнтэ литейщик бар. Литейщик тем булана уже көмүһү кутар. Босковка була манны хомуйан берер. Көмүһү уларан кутар. Ол кэнниттэн голтовка бар. Голд. Голтовка маннык барабааҥҥа маннык тохтугун изделиени маннык шлифуйдур диye курдук. Ол кэнниттэн монтировка. Монтировщик уже маннык более тонко үлэлэтэр, маннык хуйар хотор диye курбаттахана. Онтон уже мелкая голтовка кэлэр. Аю. Эти барыта это туспа дьоннор үлэлиир. Голтовка кэнниттэн уже дьэ та пробирный этап это уже другой холор закрепщик диэн баар. Уже хас биирдии тааһы онно закрепкалыыр маннык олоронор дьэ. Көмүскэ бриллианнары кэтэрдэр. Атахтаах болор онно маннык дьэ хас биирдии тааһы онно олордор. Олордор хайыр. Онтон бүппүтүн кэннэ аны полировщик баар. Полировщик тохсус. Ол полировщик уже маннык хас биирдии изделиени полировкалыыр. Полировкалаах уйа хотон баран бүппүтүн кэннэ если белое изделие ыллана ронирование диэн баар. Ага. Это уже десятый десятый одиннадцатый. Ага, онус буолла. Ага. Ити кэнниттэн уже учет, бирковка атыыга барар. Ага. Ити холобур биһи биһиэхэ оннук холобур. Ону таһынан атыттан балаҕа эмаль баар, филигрань баар, туох диэн баар печать баар, ручная работа диэн баар, уже больный баар. Маркировка. Билигин маркировкалыгы тыын барытын. А, билигин бұл таһаҕа хакууннан оннук хас биирдии изделие маннык туохтаах, уйун куоттаах буолтаах. Ол онно маннык дааннай киирэ сытар. Ким оҥорбута, хаһан оҥоһуллубута, ыйааһына, тааһа, характеристиката бата киирэ сытар. Ол үлэ спецификата бу стандарт па? Булгучула. Там законодательство идиринен. Ото ити ювелирный процесс, а так кумаахы үлэтэ бу не. Аамай онно хатыр диэхэ. Кумаалаах үлэттэн олох толлобун диэби курдук. Түнэ үөрэхэ этте хылыырым битим гамар олох кумааҕыны үлэлиэх маа Ардыгар ювелирдарбыт курдук даҕаны кумаахана тустан тахабытна. Оны юридический момент элбэхтэр да? Тохас бидди изделием барта онно туохтаах буохтаах. Бидди Биз изделием ордугут, онту барты хуруллан Хуруллан маннык специальный сайт бар ону киирэхтээх. Гос сайта. Онно барыта ыдьахтаах те. Ушта били подделка болбатын диэн. Клиент ылар биркатын көрөр номер хуйдаана ол изилеттиң такан кэлэр. Аяғана туга бартан. Нюанс бар. Ол клиенти кытта договору киһи этэ да барбат эппит. Ол иннинэ чоҕуна буолна элбэх документ оҥоһуллар эбит То көмүс ылааһынын, таас ылааһынын барыта онно бата тиһиллэр диye курдук. Аврора Сибирика офистарыгар уонна цехтарыгар кэлбит. Билигин Евгений көрдөрү. Бу ханна кэлэн турабыт билигин? Бу хаҥа помещение. Бу булана туох буохтаах шоурум, манна витрина, манна туох логотиппыт, продавецтар, манна там диван, телевизор, манна хынньанар зона инни курдук бу. Та усан маҕаһыын буолуохтаах. Бу бу бөттүтөр булларна биһиги директорскай уонна бу VIP зона бар. Бөттө улаан производственная зона. То бу бу хоско продавецтар бар буоллар. То отур кэлиэхтэрэ. Вот. Уотурча бу переговорный оҥорбуттар. Саха сирин хаартата. Бу Евгений билин кэпсиэ. Бу то бу партнердабытын көссөр хейр VIP клиеннары кытта бу заказтарын оҥорор хоспут. Бу манна бу көссөбүт. Бу биһилэхтэр дии. Бу биһилэх размердарын. Киһи киһи раһанай размердаах буонна бу маны Сахаларга хамай ходовой размер. Сахаларга да, сахаларга то женская өттөтө 16 мужской өттө 19 диэхэ. Мені манаас. Манаас. Ата бу хака херин картатын көрөр буллахха биһиги бэлиэтээбиккит дии. Серебро, золото, Уонна бу алмаз. уон алмаз. Ол хоту улуустарга. Бу бу холобур бу өттүтүгэр үксэ алмаастар, көмүс уонна үрүҥ көмүс хостон иһиндэрин бу отметкалаабыт. Биһиэхэ ювелиркаҕа сыһыаннаах буолан онору билиэтии хатаабыт. Дьокуускайга туох да суох эбит. Дьокуускайга туох да суох. Вот. Бу директорскай биһи хоспут. Бу Евгений Ивановичтын биһи манна олоробут. Манна бу бэйэбит бу скромно олоробут. Сейпаҕа тиийэн ол турар да? Сейпэбит турар аһа бу. Көмүспүт, алмааспыт иннэ сытар. Дьэ. Кыырдыбыт. Та бу производство уолаттар ханньанар хиндэрэ. Олорон манна чай дииллэр, ханньаналлар. Вот. Бу бу хоспут буллаана учет товароведта хостора үлэлииллэр манналар бу доскаҕа былааннарын оҥороллор. Бу улаана 3D проектирование хоһо уонна бу да воска ювелирная воска хоһо. Вот. Бу туй? Туй буш? Бу пресс-форма диэн. Бу холобур иһигэр бу кольцо формата. Мана воска киирэр, бу воскаттан гипсэҕэ форма оҥорон баран уже көмүскэ кутаҕын. То бу изначально туга. Аан бастаан бу мана 3D-га оҥоһуллар. Дизайна, онтон бу дальше маннык бу производственный процесс. Мана турбутай? Аа, не турбута. Ваша власть. Онтон хайдах маркетплейска киириэххэ диэн быһаарынныгыт? Тоҕо? Ото Билин холобура элбэх ювелирная компания бары магазиннаахтар, филиаллаахтар бытта розничная продажа үксүн оннук традиционный. А, то традиционный. Хабан көрөн диye курдук да. Та аныгылыы диэхэ ду. Интернет өҥөтө будущем күүскэ хайдыа диэммит тоҕор онно охтор этибит. То онно затрататар икра буллайы. Туох торговый центрга арендан, персонал, та барыта осанам үп-хапчы элбэх наада буллай. Ол иһин маркетплейска уонна бэйэн сайкар то более туохпа в основном затраты на, на фото изделия барар. Ол иһин оннук то осанан будущий га үчүгэй буолуо диэммит. Нты хайдан испитэ дии маркетплейстер. Онно киирэ албыппыт онно ол. Оруона пандемия ытан биэрбитэ биһиэхэ иэхэ. Пандемия элбэх дьону онлайн үлэлииргэ үөрэттэ. То Билигин дьоннор дьиэлэриттэн үлэлиэхтэрин биһи баҕарар. 19 сыл сентябрьтан киирбиппит уже. Онтон киирэн дьоруона барытын үөрэтэн уже үрдүк маннык ханнык изделие барар, тылынар ону тартахпытына оруона пандемия болор онно дьон маһына батаһабыла албыттара дии. Ол кэмҥэ дьэ бары дьэ биһиэхэ киирэр буолбуттаранна дьэ. Хим биир свадьбалар, хим биир төрөөбүт күннэр, предложение оҥорор да баар баһын биир. Потохтооппун ол иһин хөп түбэһиннэрэн билигин маркетплейска олох. Икки икки туха баарбыт Озоҥҥа уонна туха Вайлдберриска. То основнойбут уонна бэйэбит сайтпыт үчүгэйдик атылыыр. Ото маны мониторингынан көрбүккүтүгэр хантан ордук элбэх продажа барар эбитий билигин? Озон дуу, Веберис дуу, бэҕэ сайтпыт дуу? Эрдэ Wildberries этэ. Билигин Озон хиттэ почти. Озон хиттэ уонна бэйэбит сайтпыт тэҥҥэ баран иһэр. Кыртык кыра, конечно, но тэҥҥэ баран иһэр. Төһө элбэх сакаас киирээччибитэй? Саамай элбэх рекорднай. Хас этэй? Үһүстэн тахат буолбут быһыылаах. Биир күҥҥэ Биир күҥҥэ үһүстэн көрөбүн таха да. да. Чиэһинэ этэбин Давай. да. Самый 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 количество заказ тара блин тем. 200 потат это. Көрөр. Заказы. Э, приложениелаха деген да? Заказы в штуках. Ну. Эти ханна көрөҕүн? Эти Вайлдберрискэ көрөҕүн. Аа, Вайлдберрис тугун көрөҕүн дии. Аа. Быдьаттыҥ. 101 штука киирбит аамай биир күҥҥэ. 101 штука Вайлдберрис. Заказ биир күҥҥэ оччо заказ баам кутулла кэлэн түстэ да? Аха. Мощный дии. 2 миллиоҥҥа биир күҥҥэ хаамай ол түспүтэ. Мотивация диэх, а? Киһи оннукка үлэлиэн эрэ баҕарар бу. Оттон туох аа ону дьэ бабат диэбиппит ээ ол түспүтүгэр Олох этиггылы үлэҕэр утуйа-утуйа тураҕын үлэлиигин. Уоттарбыт онно дьэ. То уотта конечно үөрэллэр хамнастара вообще жестко тахарба. Э, хамнас барыта туох буолар? Издельная. Төһөн элбэх очон то. Конечно, Күн аайы оннук былаана износ баран уже бары охтобуппа. Ол биирдэ оннук кэлбитигэр барыбыта соһуччу була. Те биирдэ Оннук буолла туох 8 марта что ли тапталлаахтар күннэрэ дии. Ох, туох это наяп ыйгата. Ото маннык байбыска туох диэххэ сөбүй? Акция? Акция курдук уонна маннык туох укпуппут. Товарная матрицабытын халыҥаппыппыт. Эрдэ аайа хайта буоллаҕа Онно биһи бэлэмнээн бэлэмнээн баран дьэ укпуппут онно акция укпуппут онно дьэ көрүөхпүт хайдах буолуой диэбит олох уу уоттар дьэ аскытын таҥаскытын бэлэмнэнин илдьэринэн буолар Хоноботон үлэлиэхпит диэн буолла да. Ата оннук буолбут эй так. Ол онтон да олох маннык түспэт онтон уже маннык эмиэ уоттар ылан биэрдэхпит Онтон озоҥҥо оннук буолбута оннук кыралаан оннук туохтуур эмискэ. Онтон эмискэ түһэ алар. Манна хаһан тахсарын билбэккин. Маннык гына гына олороҕун. Хо та та нюанстарын көрөҕүн ба ханнара акция бэҕин ханнара хына түһэрэн ханнара изделие бэн биэрэҕин иин оччо көрө олороҕун онно тахасы күнү уже хайыр. Хыньаныха маддаха арааран бэһэттим. Ката хыньанаан биир-икки күн онно Дашаҕа бүгүн. Онно араардаххана дьаана хуруйаллар аҕай. Хаан кэлэри, хаан изделие киирэри, хаан изделие киирэри. Корома, уу, блин, дьэ уоттар настройкалыгын уоттаргын. Дьэ, хассан дьэ. Евгений рыногы улахан үчүгэй чувствуйдугун галаппыта. Араарар булбулахына маркетолог маркетолог диэн хомуйа ювелир эрэ буолбатахха быһалаахпыта. А то маркет то хем бир биһи хайыктаахпыт па. Рыногы билиэхтээхпит билэр билиэхтээхпит но маркет реклама өттүнэн билиэхпитин наада ба. Ол иһин эрдэ таах просто ювелир там руководитель курдук билигин була уже Туу бартын диэ курдук. Кыракалаан. Маркетологтаахха тим биир. Бар, бар. Кини ханнык функциялары толорор? Ханнык диэ. То кини холор ти рекламный маннык кабинеттер настройкалылар. Там рекламный кампания оҥороллор. Онно тоже бюджеты көрөллө хайылар. Хата неделя маннык мунньахтыыбыт. Ону төһө бюджет киллэрэрбитин, төһөнү то объему маннык көрөн баран хайыбыт. Ону нэдиэлэни холобур ааспыт нэдиэлэни маны отчуоттуубут, отчуот оҥороллор. Холобур бачча реклама баччаны уктубут. Хас эрэ звонок кэллэ, хас эрэ переход, хас эрэ вопрос, онтон хас эрэ тыланна, аны потом анализтыыбыт, онно ханнык изделиени интэриэһиргииллэрин оҥоһуннугун туруоран биэрэбит. Онно акцент оҥорон биэрэбит. Статистика, статистика анализ боҕото эбит дии. Аа, онтугута суох киһи холостуу хаччыҥ таах кутан биһиэхэ сөп. Обязательно маннык ханнык изделие топовой, ханнык изделие көрөллөрүн, истэллэрин, ыйыталларын. Ханнык регион, ханнык... Целевой аудиторияҕа таха эрэ буотах була дии диэбитиҥ дии. Чону бу мин булуоппун бары хахалар көрөллөр ба. Бу как реклама продвижение буолар дуу? Ото биһи аҕабыт дьоно маннык хаха уолтара бу үлэлии сылдьалларын диэн көрдүнэр биллинэр диэммит хайыыпа. Целевой аудитория да диэн буолбатар просто хаха уолаттара бааллар диэн. Целевой аудитория да буолуохтара сөп ба? Буолуохтара сөп. Если что, сайтта Аврора Сибирика киэн описанияҕа барта орула сылдьар киирэҥҥит номинациятын заказать диэн кнопканы тыгыт. Онно таакастыгыт ба. Оннук ба. Только өр тиийэр диэтиҥ хайры. Хо ти Люберес линия. Ага, маркетплейс нөҥүөнү а так прямой холор биһи бэйэбит ылбаппытына үс-түөрт күнүнэн тиийэр баалаах. Может не ПТ. Дьэ баҕа кастаан көрүөм диэм бараммын. Аҕыйах күнүнэн барабын дии. Онтон били издиэнни диэтигит хамнастара, ол тэркэннэрэ. Ону сумматын этиэххитин сөп дуу? Холобура бу манна загромовку дэнэр А, барыта маннык эмиэ ити этап курдук Хас биирдии таас маннык туспа ыһаныылаах, полировка эмиэ ыһаныылаах, вид изделиеттэн эмиэ көр барыта маннык сылый прайс баар. Хас биирдии хамсаныылара барыта маннык фиксируется. Хас биирдии таас олорбута барыта киирэн. Онтон үлэ чааһыгар буоллаҕына кэллилэр, заказ хассыар да биллэр аҕатта. Бүгүн уолаттар бачча заказ баар диигит. Объем работы хайдах этэҕэтий? Уонна төһө ол түргэнник оҥоһулларын А то маннык биһи системалаахпыт диэххэ дуу. Ото мин үйдү кэллим. Мин туохпун. Маннык системалаахпыт биһиэхэ холоор ха. Аны төһөн закрепщиктаахпын хасырды билэбин. Барытын билэллэр ха. Маннык система бар короче биһиэхэ. Холоор бүгүн хас заказ киирбитэ 12 чааска маннык туох тоскаҕа туох план работы туф ураһабит онно хас изделие ханнык изделие хас колесо барыта хурулла дьон ураһабит оттон бары көрөн кэлэллэр бу заявка таххыппылаһасын кэлэр уже нужно настолько хас күн аайы маннык таххан иһэр таххан иһэр нэдиэлэни ону ураһабит специально доскаҕа ону көрө сылдьаллар төһө туох барарын программа көстө олорор э ону били Женя диэн кыыс учуот талыгырата Талыгырата олорор онно. Ыйыр хайыр онно жоды киирэ турар. Ону уота кэлэн онно кэлэн ыйтан төһөнү оҥорбуттарын да билиэхтэр. Тэ бэйэлэр уналлар, конечно. Онно кэлэн эрээттерин көрүөхтэр. Компаниятыгар хас Евгений бар Евгений. Хас Евгений бар. Иккигит. Үспүт. Түөт диэ. Түөппүт тыл. Ким бар? Таргет, э, тохпут. Маркетолог. Евгений диэн. Кини Хабаровскай гвардиятын да? Кини Владивостокка бар. Владивостокка Онно Евгения учет. Түнтүбүт. Интириэһинэй бади. Интириэһинэй бади. Аҥардас иккиэн Евгенийдэр буоларгыт уже интириэһинэй Евгений Ико диэбит курдук да. Бэҕэ тааккытын хайахатын баабатахата компания атыга сыһырыхатын барбатахата элбэтте. А то ну конечно бастыгы тухтабытыр бар это была. Евгений Почти Бриллианты. хылаҕар уһа токуйдаабыта. Ити патентный диэн бар дии. Ол но маны якутский бриллианты оса барта забито олох. Дьоннор ылан биһэлэр эбит. Оны биһин ол бэйэбит ааппытын иин хайыат ааппыт да бардын. Плюс не то что патент, плюс сайттары көрөҕүн, доменнары көрөҕүн, барыта барыта сайынады. Онон оннук түбэһиннэриммит эмиэ оҥордохпут дии. Эрдэ ылааһаллар дии. Ылааһаллар онно атылыылар миллионны хумма атлаан да дии курдук атылыылар. Более маннык туох ааттары ылааһаллар эбит. Буолуон сөп диэбиттэр дии. Сайттарын барытын Сайттары доменнар ылааһаллар онно. То доменнар все более чэпчэкилэр, а так ол ааттар туохтар. Патент. Патент дэһэлэр эбит. Сүрдээх элбэх процесс бар дии били олору заказтан заказчик ылыыр диэри дии. Дьону бүрүнүрэх быппыппытта. Ону ахтахха ол бырыһыаннарыттан эһиги кэнэрдэххитинэ ким төһөтүн оҥорор этэй? Ото приемка заказа бу Евгений оҥорор. Онтон дальше уже производственный циклын барытын мин оҥорор этим. Онтон уже учет, ну, бирковкалаан хайан баран Евгений бу бүтэһик этабын атылыыр этим. Клиеҥҥэ тиэрдэрбэ дии. Онтон бу уже производственный циклын барытын мин бэйэм хайыыр этим. Элбэх тохтаахти, этаптаахти. А, ник болор бо изделие диэн туох Аны бары инник үлэлиир ди, ювелирный компаниялар бары инник эрэ ди. А, бары нуппа. Мин биир дизайн таһалаан туоххаллы конечный бирковкаҕа дили хас да этап бараһына аһаҕан. Ол оҥоро артахана араһанай моменнар үөскээчилэртэн алдьанар хайы срок сроктаакын бартан успейдахын наада түннэри күнүстэри үлээчибит. Билин да оннук. Сорокта клиент прежде всего ол иһин атылыр. Клиеҥҥа эппит булахан ол сорокко бүтэриэххин наада. Хоть 10 раз делай, но надо сделать это. Булардаах Араспаанньалаах Бүөтүр Нохуоккин билигин тугу 3D графиканы көрдөрүөҕэ. 3D графист диэн буолаҕын да? 3D художник не диэн курдук. Дизайнер. Ханнык программанан үлэлиигиний? Бу JavelCAD диэн программа. Эми автокадка майгынныыр. Только, только чистый ювелирки кини. Форманы чоно манна оҥороҕун дии. А, бу баалар дии. Бу манна оҥоһуллан баран инне баттанар. Төһө оҥороҕунуй биир заказ иски? Тарааһынай. Төһө ыарахан ыарахантан, төһө элбэх таастааҕыттан, төһө элбэх оннук тарааһын вариациятын тугун. Сүрүннээн туох батта? Барыта биир эскизтэр батта дии, үгүстэрэ дии. Ону хаҥа эскиз киирэрэ дэҥ-дэҥ буолады или постоянно биир баарды? Почти постоянно баара. Хин би киирэ турар ба. Это биир күнүнэн оҥороҕун да бу олору оҥоролорго? Э, маны оҥоһуохпун иһин сложный оҥос. Маны иһин хаста даҕаны хайаан, хаста да бэчээттээн дии курдук. Бэчээттээн таһаараҕын. Вроде бы үчүгэй курдук, онтон эмиэ тугу эрэ табыллыбат, аҥаттан оҥоруохха сөп. Тугу туох сложный оҥос, үчүгэй ээ туох. Вау! Эй, маннык буолар диэн. Бу маннык итоговый. Типа, маннык курдук буолуохтаах. Чоккай дии. Иккиэн үлэлииргит хайдаҕай? Туох уустуктары таһааралларый? Иккиэн да. Отон прибыль 50 на 50 по. Атын. Оннук. Тахидара. Притерлись тех как-то. Дополняем друг друга анна. Туох иин хуох маннык этигылы 5 сыл буолла ол тухары биирдэ даҕаны маннык кыысы туох иин хуох буолааччы. Конечно, маннык спорные моменты бааллар, но общая цель одна была. Ол тугур ли буламмыт компромисс узкий аларан. Мен тух диэн ыйытабын. Ити ото икки буолан үлэлиир вообще хайдах эбитий диэн ити хайыһатыбын. Икки үчүгэй баалла киһи туох биир киһи диэн туох баарый хоро вопроска киһи сомнение үөскээтэҕинэ иккис киһин туора эмиэ этиэн сөпкө сүбэҕэ оччоҕуна туох более устойчивый диэххэ Взгляд со стороны өттүнэн көрөр этэр. Ты бизнеске били үгүс дьоннор ты били икки буолан ду хасты буолан үлэлиир табыгаһа уох диэччилэр дии. Ол миво оччоҕуна опровергаете да? А то Бары не диэбэттэр, конечно, но үксүн күбэлииллэр. Сыаллара атын булаа оннук па. Ата ыһылын биир булаана туох яханыбын быдан наоборот выгодно икки буолан үс буолан уже конечно икки диэн хаами оптимально диэн биир ыарахан оҕотох булаани Аврора Сибирика диэн туох суолталаах? Аврора диэн туох па? Полярная звезда курдук. Полярное сияние. Сибирика диэн сибирская бывает. Блин, туохпутун показать, откуда мы диэн название хайаабыппыт. Ата Якутия диэн диэххэ баарбатахата. Аврора Якутия диэн да. Ата Сибирь холобур Сибирь диэн тыл весь мир билэр диэ. Вот ону биһи наһаа зацикливайся гыммакка более масштабно барыахпыт диэн былааннаахпыт ол иһин Аврора Сибирика диэммиҥҥэ тохтообуппут. Аврора это северное сияние, ну, часть, ну, вся Сибирь севердаах буолан. И плюс вот Сибирь он аатпытын такуйдааммыт. То ари более туох глобальный болу диэммит тохтааппыт. Инник аакка тиийбиппит. Уонна ити туох диэтибит Цел иккин биир хыллаахпыт диэтигит Компания хыла тугуй? Аны миссията. Ата компания хыла сүрүн хыла туох ба сынан бу Россиятта хаалаан та бастакы этаппыт Россияттан Россияҕа атахпытыгар туран ааппытын ааттатар былааннаахпыт. Именно ювелирка өттүтүгэр рынок киэн баҕалар да. Онно биһи ол масштабиристик гынар именно компания хыланнук. Онтон дьоҥҥо биэрэр сылбыт это биһи изделиебытын якутские бриллианты это бу Россия олохтоохторо весь мир олохтоохторо тахаланга диэн былааннаах сыллаахпыт. Именно маннык хахалар хаха уолаттара хаха бриллианын атылаан эмиэ бааларын көрдөрөллөрүн туһугар былааннаахпыт сыллаахпыт. То масса биир үстэ гынар. То биир-икки сылга буолбакка уже олох это было до конца жизни. Баланки. Баланки, аха. То бастаан Россияҕа сүрдүк оннугутун булуохпутун баарабыт. Это гылы бастыгы хардыбыт баҕа. Бастыгы 5 сылбыт ыарахан сылларбыт. Онтон уже сүүрэр инибит мировой арена төшөй буолла төшөй буолуо. Та Россияҕа то пока үчүгэй. Миссиябыт маннык туохтаахпыт просто атыы прибыль эрэ буолбакка маннык дьоҥҥо-сэргэҕэ айылҕаҕа биэрэр туохтаахпыт миссиялаахпыт. То основной диэбэккэ маннык туох холобур көмүһү алмааһы иһиттэн хостууллар дии. Ону биһи просто хостуубут атылыыбыт холобур. Ону туохха биһи маннык программалаахпыт мас. Сибирский кедр олордор. Холо баһаар буолбут сирдэргэ тоҥусанан маннык көмүс хостоох сирдэригэр маннык туох үүннэриллибит тыаттан хостон ылбата именно маны хиэмэтти үүннэриллибит маһы олордор миссиялаахпыт. Социальный проект. Социальный проект. Просто лабытар буолбатах, онно биэрэбит эмиэ. Оннук часть прибыли онно ол аныыбыт. Иккитэ уже хайатыбыт. Хүббэ биһыллаах Аммаҕа олдуппут, мин дойдубар. Антон былырыын былаана Владивостокка, Ярославль, Краснодар, Иркутск олдуппут. Смоленск. Смоленск. Буолнай олордоҕутта тур. Ото возможностьтан көрөммүт оҥолдобут. Ото кэнники будущем олох масштабно болара боло диһаныбыт. Поставщиктар им бааллар биһиэхэ. Ол иһин оннук төһө возможность баарынан оннук күһүн сентябрьга оннук ыл аайы туохтаахпыт. Былааннаахпыт оннук. Итинник миссиябыт итинник кэнники Миссия улаата айылҕаны буортары гына сылдьан буотах. Айылҕаны ми чөргүтүү, сүргүтүтүү. Оннук былааннаахпыт. Тоҕо иһин обычно прибыль иһин үлэлииллэр дии. Биһи ол прибыль диэн то баар баһын биир. Ол тыыптыттан ол биһи фонд выделяйдаан бараммыт оннук мас олордобут. Сахалыы бриллианнар аан дойдуга төһө биллэллэрий? Оттон туох Якутские бриллианты диэн туохпа из якутских алмазов кырыллыбыт туохпа бриллиант буолла Онон туох диэххэ Как сам бриллиант наһааннык буотаҕа болу, типа граненный, а так чисто российский да, российский, да, Алроса диэн хахари это Россияҕа хахари хоснорого биллэр күүскэ то почти аҥара онтон кэлэр ба. Ол иһин то обыватель часть билэрэ буолуо, часть бэтэ буолуо. Наһааннык күүскэ то биллибэтэ буолуо. Туох диэххэ Более сыһына дьоннор үчүгэй билэллэр. Атааны бигэ ханнык бриллианнар үрдүк аатыралларый? Ото бриллиант диэн ту маннык знаменитай бриллианна бааллар улахан. Типа Кулина диэн баар дии. Билин ханна бар? Лондонга бар музейга. Маннык хас 300 300 карат. 300 караттаах уонна улахан маннык. 300 карат диэн төһөн имин каратка баһар сыбаппын ки. 300 карат хастах диэхэ. Таһымы тагаччы. Курсай тагаччы. Оннук курдук улахан хыналаах бол биир баах олор. То биир буолар элбэх бар. Кими королеваҕа коронатын бар да. Короче, улахан туох бар это алмаз булбуттара. 600 граммнаах. Үс тыһыынча хас эрэ караттаах. Ол Кулинан диэн. Ол Кулинантан тоҕус алмаас, э, бриллиант кырыллыбыт. Э, ону үллэрэ эспиттэр. Бысталабыта. Оны тоҕус бриллиант буолбуттара. Икки улахан. Онно этте кыра. Кыра диэн сүүстүү карат ба. Сүүстүү сүүбэлии онну карат буолбут. Ол барыта холбоон хыната төһө буолан үһү? Хыната да. Сүүнэн миллион доллар. Тоҕо бриллиант хыаналааҕый? Бриллиант диэ. Ото бриллиант этигэ ылы хирбитин кытта аастыба. Ол иһин туох диэххэ Это редкай диэххэ да. Это редкай уонна просто дөйтэхэ кыраһыабай ба. Ол иһин хыаналанар диэххэ сөп. Просто диэтэххэ, а так, конечно, промышленнай түтөрүмэ үрдээн почти хэттон бырыһын анна туттулар боло. Ээ, дьэ. А так ювелирнай түтэ то отут чык бырыһынара боло. Оны көмүһү күттөрүлүгит, үрүҥ көмүһү күттөмэ дии. Аа. Ол туһунан кырдык кэпсиир. Көмүс, үрүҥ көмүс ахалага особенно тухтихой популярный. А так биһи бу кыра бырыһыан наһааннык сир үлэлээбит в основном золото үлэлиибит. Золото то бары билэбит курдук 585 пробаҕа үлэлиибит. Төһө элбэхтик тутталлар эбитий? Э, төһө элбэхтик атыылаһаллар эбитий? Доттантан, маркетплейстертэн золото дуу, серебро дуу? А, көмүһү үксэ ылаллар. То белое золото ылаллар этэ. Онтон дьэ биһи акцент на белое, на желтое это была дии. Аны бу кэнники былырыын кыһыл көмүс боробулуха диэн буолбута онно тойбут үрдээҕин атыланар эбит. Кыһыл көмүс кэнники бу хайаларар. Регионнар акаастык буоланнар регионнарга маны пункт выдачалар эмиэ хаама арылаллар аҕай дии. Олорго киирэн иһэр буолан кыһыл көмүс кэнники бу последние полгода күүһүрдэ. Үлэ процеһа мин өйдүөхпүн баҕарабын. Аны хайдах барарый? Хантан эһиги көмүһү ылаҕытый, сереброну, аны бриллианнары. Онтон ылаҥҥыт шлифовкалыгыт, хайыыгыт, кэтэрдэҕит. Ата маннык көмүһү атылыгыт били. Ата хакас киирэр бохолор да заявка диэхэ. Киирэр ону биһи ыллаана көрөбүт уонна закупка оҥоробут. Көмүс, таас, көмүһү холобур афинажный эбэтэр бааннаттан атылаабыт специальный маны атылыыр тохтелителен баалар. Онтон атылаабыт үрүҥ көмүс туох кыһыл көмүс киэннэрин онто ылабыт. Таас эмиэ оннук атылыыр тэрилтэлэр бааллар. Алросаны кытта тэрилтэлэр. Онто ылабыт уонна уже ол заказпытынан олоҕуран уже хас биирдии изделиебит оҥоробут. Онно уже производственный процесс, онно ол хас биирдии таһа закрепкалыыбыт, кутабыт, полировкалыыбыт. Весь процесс. Огранка-то? Огранка диэн уже маннык туспа бизнес. Онно биһи уже готовый огранкаларбыт ылабыт. Огранкаҕа уже атын эйгэ диэххэ сөп. Огранщиктар манна хуктар да? Бааллар, Алросаҕа бааллар, Смоленскайга бааллар, да аҕыйах баар. В основном... Эһэ Алросаттан ылаат да? Биһи Алросаттан ылабыт. Ото Алросаттан ылабыт, уонна Алроса кыра таастар маннык поставкалыыр тэрилтэлэр бааллар, олор огранкалаан биэрэллэр. Онтон ылабыт. Реклама чааһа хайдах барарый? Берес, Осон, сайткыт киэнэ Хайдах стратегиялааххытый рекламаҕытыгар? Дьон билэрин курдук. То Вайлдберрискэ Озоҥҥа туох туох реклама оҥорбоппут. Тоҕо тэгэ ону рейтинговый маннык топовый изделиелар баалар холобур да. Постоянно дьоннор бэйэлэрэ ну обыватель көрөн элбэҕи атлаһарба. Маны постоянно отзывтыыллар. Отзыв па оҥороллор, лайк па турараллар диэбиккит оччоҕуна маннык топка таххаҕын уже аны Вальбецка холобур там якутские бриллианты кольцо и не хоруйдаххына бастакы көстөҕүн. Это уже как бы ну, искусственный интеллект курдук да. Бэйэтэ оннук туохтуур. Ол иһин постоянно в топе дьиэхэ изделием постоянно баар буолуон наада. Оччоҕуна сылдьар, онтон сайтпытыр уже через Яндекс, там, Директ, Таргет ВКонтакте каттык. Эрдэ Facebook баар этэ мин Төһө гыналааҕый? Оннук рекламалар ол. Отто туох диэхэ Таһыыната клигинэн маннык объемна күҥҥэ хасара үс тыһыынчаны туруораҕын онно күнэ оннук рекламалыыр. Биһи холобур күүскэ турурдахпытына ардыгар заказ нырык элбэх буолаалар онно искусственно онно кычатабыт. Да. Мощность тиийбэт буолан эбитэ. Мощность то маннык бириэмэ тиийбэт. Ол наплыв буоллаҕына подвести клиента хаамай тохпа. Ол иһин маннык искусственно кычатан биэрэбит. Туохтаах биир нюанстаах. Хамаанда кэҥэтэн баран да? То маннык параллельно хайыба маннык кырдык кэлбэтэҕин оннук баран улаатыннаран иһэҕин. Ты блин кэҥиргэ баран иһэҕин. Хайаастаххына холу үлэһитин тиийимиэн сөп, көмүһүн тиийимиэн сөп, кэлиэн өйдөөмүөн сөп по возможности оннук тохтубут, регулировкаларбыт. Хаамай атыламмыт улахан таскыт Евгений Иванович. Хас караттаах Киэҥ ар быһыылаах карат. Киэҥ ар караттаах улахан атла пока что. Хаска барбытай? Хас этэй? Оччолорго 95 тыһыынча доллар. Яка. Билигин тоже атын ба. 95 тыһыынча доллар да? В рублях төһөнүй да? Жизнь сыана дии. Это хайан чэһэттуонналлахха да? 95 тыһыынча. Алтаҥар мөлүйүөн. Уу! Жесткай дии. Төннүк редкай үйэбитигэр биирдэ пока диэ курдук. Та өссө кыра таастар бу. Изумруд иин ол акаастыыллар. Улахан хыналаах зиялар. Бриллиант хайаабаттар наһаа. Бриллиант үксэ кыра. Там полтинник, пол карата, 0,30 карата диэбит. Да, производственный цеха кидит. Самай сүрэҕэр, да? Бу булана производственный цех, монтировка, закрепка, уонна полировка, родий бар сирэ бу. Бу уолтар үлэлии олороллор. Хо билигин бу закрепка буола турар. Бу полировка хоһо. Полировка уонна пресс-форма диэн хосто бу. Уотта билигин тугун олороллоруй уонна бу төһө уустук процеһы төһө өр олороллоруй күннэйин диир курдук. А бу билигин уотта бу монтировка кэнниттэн закрепкалар олороллор, бриллианнары закрепкалар олороллор. Ото бу изделиетэ тууктаах уустук изделие арааһа, арааһаны бу холобур сложный соҕус. Кыракый таастаах буолар. Вот. Онтон улахан таастаахтар уже арый чэпчэкилэр, конечно. Ну, олох улахаттар ыараханна көнө буолуон наада. Аны киһи хараҕа напрягайся гыммат да, ылайара юмнулуй. А, ылайар ба. Киһи хойукка үлэлээтэххинэ киһи хараҕа ылайан дэ. Ону норма хаһай күҥҥэ? Ото норма как и везде диэбикылы аҕыс чаас тан ордук буолла уже киһи ылайар, ханньар-мунньар олдан кирэн бараҕын. Хыньыныха наада. Таби уолтар хыньына хыньытабыт. Выходной эбэһээт паар. Аны курдук. Туона дьарыктана сылдьаллар дии. А, онно бэйэлэрин эттэрин хааннарын кырдык ити. Турникка тардыналла хайылар дьэ. Кэтээн көрдөхпүнэ телефоннарга да поставка мостубут буолаллар. Элбэх интервьюну подкасты көрөллөр быһылааҕа. А, иин олох фанаттар була. Көрөллөр. Маны киһи фонумам истэ олорор үчүгэй баҕалааччы буоллум. Мин бэйэм манныгы батын ааспыт киһи буоламмын батын билэбин ба. Онтон ювелирнай компанияҕа хас номинация товаров диэххэ да хас артикулду туох диэн буоларый? Вид. Вид изделий. буолуохтаах. Тип изделий. Тип, типа кольцо, серьги, подвеска. Оны төһөлүү штука. Төһөлүү эскиз или фасон дииллэр дэнэр. Ол без ограничения, холор бу кольцо ди. Кольцо тыһынчанан артикул бар буолан хөп. Холор биһиэхэ буларна кольцобут хас диэхэ Почти 200 200-тэн таха артикуллаахпыт. Барыта атын атыттар. Онно хас биирдии артикулга размерный ряд баар, плюс цвет золота баар. Туга элбэх. Биир артикул уже хас да көрүннээх буолар. Хас комплекция арааһынай буолар. Ким эрэ кыра тарбахтаах, ким эрэ то то же самое оннук ытархаҕа пусет баар, подвеска баар. Брошь биһиэхэ оһох, колье оһох, браслет пока оҥорбоппут. В основном эти кольца, серьги, подвески. Тэһэлбэх көрүҥ баара Хуолталаах да? Хуолталаах ба. Обхват клиент арааһынай боулин, ким эрэ кэлиэ баҕарар, ким эрэ ону төһөнөн элбэх отчонон. Һин биир олортон топовайдар бааллар ба. Бу маны жесткалалар диэн билэҕиппа. А, биһи билин хаамы топовайдар олох наизусть билэппа. Хас грамна, хас сыаналаан, хас размерлаллара диэн уже билэбит. Уолтары тутатына харахтара тимэн оҥорон оҥороллоро буолуо дии курдук А, то киһи илиитэ барбыт изделиетин оннук оҥорон почти что. Уже инструменнары нейин барыта вот это изделие маннык бэлэм дии курдук. Атын маннык хаҥа изделие кэллэҕинэ уже катык бытаараҕын. Онтон уже постоянно оҥоһуллар изделиени уже олох конвейер диир курдук бараҕын. Основной клиеннэргит кимнээҕий? Основной клиент Үчүчлэр, үчүчлэр ана бүтэй кэмнэгэ уже эр дьоннор хайы буолбуттар, заказы буолбуттар. В основном туох ылаллар, помолвочные кольца ылаллар, биир таастаах обручалка үчүгэйдик барар, пусет, подарокка. Подарочный набор хуохтайха пока. Оннук. Подарочный набор диэн да. Антутуар икки биһилээх там ытарга. Комплекте. Ытарга э оннук Комплекте баллар. Наһаа комплектыы сатаабаттара. Биир эмит хайыыр, но арый атын ылыктарын баараллар. Эбэтэр бюджет тиийбэт, эбэтэр кэнники ылаллар, но баалларын бааллар. А так сыанаҕа в основном чэпчэки доступный батта дии. А, то биһиги холобур аренда на помещение на торговый центр иин хоох буолан издержка хоох буолан сыанабыт удамыр чэпчэки даже диэххэ сөп. Доступный сыана. Дьокуускайтан заказтыыллар ханды? Аха эриттен олох уохпа на самом деле. Биһи үксэ манна рынокпыт биһи манна баабба. Аха эригер олох редкай. Уже билэр иин дьон буут иин курдук. Билэр дьоҥҥут эн нөҥө таханнар иин. Тааннык билэр дьон ким эрэ көддүүр оҥороҕут диэн курдук оҥороммун диэн курдук. Рекламабытын да онно улахан ыыппаппыт. Целевой аудитория быр билин Дьокуускайга холоон көрдөххө ювелирный компания баҕа Дьокуускай иһигэр. Болнайдар ба. Олор целевой аудиториялары 360 тыһыынча киһи бу дии. Тәдерминтен бараларын аахтахха 960 тыһыынча. Онтон эһиэхэ бүтүн Россияда 180 мөлүйүөн киһи. 180 105 105 мөлүйүөн киһи. Аттонно бу биһи Москва улахан куораттарбытын хайатыбыт. Краснодар, Питер, Сочи, Новосибирск рекламаны. Ну, Владивосток, Хабаровск, Дальний Востоктар хайабаттар били. Бэйэм сайпытын онно хайабаппыт. А так туохтан маркетплейска Узбекистаҥҥа тиийэ хаастылар. Дуо? Э, козин берес туох буолла дии. СНГ не баба. То бу СНГ Узбекистан, Таджикистан, Казахстан, Белоруссия, Белоруссия атлаһаллар. Хаамити. Тараппыт оннук. Кинилэргэ төһө күнүнэн тиийэри? Онча күнүнэн тиийэр быһалаах. Таможняҕа гатык өр турар. Онно так түгэни тиийэр. Вайлдберриз логистиката олох мощный. Хаха хэрийэр хата уһуннук барар баҕалаах. Бу кырдырда. Икки неделя олор баҕалаах. Сахалар ювелиркаҕа төһөллөхтөрүй? Төһө билсэҕитий бэйэ-бэйэҕитин кытта? Общество иһин сообщество ювелирных Атта хаха хэрийэр дьиҥинэн элбэхтэн элбэхтэр ба. Та кыра ипалар бааллар. То биһи хаха хэрийэр олорбот буоламмыт биһи Москваҕа буоламмыт улаханнык билсибэппит. Билбэппит даҕаны диэн курдук. То, конечно, маннык заочно билэттибит, почти барыларын билэппа. Но маннык контакт суох. Туох да параллельно маннык это маннык вопрос общий хоқпа олен. Тугара билге быһаарар Түмсэр улахан аата те. В будущем может быть. Баатта. Хака херен мастардара, ювелирный мастардар дэнерлер да? Индивидуально бар. Ага. Олор төһө биллэллэрий аан дойдуга? Ким эмит бар да оннук Бэтим бу диэн. Россия эрэ таһымыгар билэллэр бааллар да. Ата биирдиилээн үксэ тэрилтэлэр ба. Тэрилтэн анан буолан маастардар диэн улахан Ата конечно хака эрэ ювелирдэр диэн ити үрүҥ көмүс би илин кэбиһэрбит туохпут элбэх буолан билэллэр аҕалар ювелирдэрин. А так биирдиилээн киһини ыарахатарын буолуо. Үксэ тэрилтэлэринэн билэлэр буолуо. Спорду кытта холобулаха спорт көрүҥэр мастер диэн бар, рекордсмен, рекордсмены бар билэллэр ба. Онно рекордсмен курдук ювелирный туохха хош что ли? Ювелирный эйгэҕэ. Ол ити выставкаларга сылдьаллар дии. Ол онно арааһынай наҕараада бөҕө ылаллар ээ. Ну, тэрилтэлэр ылаллар үксэ. Анаан киһи ылбат дии. Киһи ылбат аа. Бу ювелирная компания бу үлэһитин аатын удьуоллара ол уонна основной компанияҕа берилэр. Компания хаччы үп көрөр баха ол изделияны ювелир оҥорон биэрэр ба. Тэтээр выставкаҕа дьукутуйдааҕы. Биһи бастакы хаалыыбытыгар хаста тура дьиэппитий? Икки тыллы Аҕыйах. Бастаан туран дьиэппит онно олох атын эйгэми, атын бизнес. Онно биһи не наша диэммит олох аккаастаммыппыт. Бизнеске төлөннүбүт. Оттон масалан онлайн ордук диэммит. Көбүлээн дьыллар аайы дьоннор дьиҥинэн араһаны куораттар кэриэллэр иин биһи олох иккитэ түстэ туран бараммыт хөп буолбуппут. Тугуттан ол толоннугут тугун сөбүлээбэтигит? Тугун да. Оттон дьиҥинэн основном биһини билбэттэр ба. Ону холобур. Хасиеттаргар кэлэн атлас-атлас буолар, я кимне кэрбэт диэбэдик. Основной туһул буола. Олох туохта. Онтон биһи тэбээ-бээ аапытын оҥостоммут кэлиэхпит дэммит оннук. Ээ, дьэ, очону былааҥҥа баар дии выставкаҕа сылдьар. Конечно, бар ба. Билигин просто очолорго бэлэмэ суох эдиппа. Аан дойдуга ханна алмаас хостонор элбэхтик? Вообще де. Вообще, а. Үксү Африка, Австралия бааллар, Канадаҕа бааллар, Южная Америка бааллар эмиэ. Ону курдук. Отол алмаастарын эһиги ылаҥыт оҥороххутун сөп диэли? Вообще де. Ага, олора Дебирстен Кыах бар ба. Ага. Бірақ эн туохтар бааллар. Мировой биржалар бааллар, алмазнайдар. Гонкоҥҥа баар, Дубайга баар, Бельгия баар, Америкаҕа баар. Онно дьахап, онно аукцион курдук кыттыхап, онно атылыхап, туу баараш диэххэ. Ата билигин ылар кыахха туохта? Ата хакас кидда кайыкпыт өһөппө. Все зависит от заказа диye курдук. Кадалата заказ киддаана диэн? Заказ холор на крупный камень диye курдук. Крупный камень ду, цветной камень ду, желтый, розовый, зеленый. Биһиэхэ онуктар суохтар крупныйдарды. Опа, биэх. Биһиэхэ хаһырыыр барыта кыралар кэннэрде, кыраларды. О, аха хэриттен хостонор ба. Антон биржаларын булар онно баалар ба. Хахайттан хостонон баран Биржаҕа баран атыланар бахалабар. Ата хайра чулахтар эми баалар ба? Баалар ба. Все равно атылана хере ол онно бараган. Биржанын эргиэн кэлэрдэ. Эргиэн тахылы. Кырын хаста да туран кэлэрдэ. Грубо онну курдук. Хаста тыгыр ыран кэлэринде. Ата хас бидди таможенный тухар эбиллен иһэр ба. Ачаны дьиэр хостугун хахиригер манна Ылан баран аразы туттубаккын ба? Барыта онон эргийэн кэлэр да. Ото манна Москваҕа туох буолар баһаахпыт эмиэ аукционнар. Алросаҕа бэйэтин да. Алроса бар буолаччылар. То ол эргийэн да кэллээн хына тут ыараан кэлэр эппэтте. Ата хаха хэригэр хоох атламмат. Минниге бэйэтэ бар буотаула. Может буолуотаба? Оннук буоларыгар туох нааданы? Оннук буоларыгар да. То рынок надо Логистика, рынок, ол холобур это чугастыы бу Гонконг, Дубай основной барана кэлэллэр ба. Минненге кэлэнгэ хараан көрүбэйэн. Инфраструктура надо, туох надо, барыта бар буолу надо. Тыгалы аэропортта халаан барыта бар буоллаҕына биттэрэ. Аммаһа ханна ордук атылаһаллары? Ханнык дойду хаамай туттары? Оттон маннык туохтарынан хайырдьахха Маннык ырыынактарынан арахсар ба. Алмааһы бэйэтэ сырьёнан буллаана гранильнай дойдулар ылаллар. Олор Индия, Китай диye курдук. Олор буллаана уже рынокка тархаталлар Америка, Европа, там, Азия. Основной рынок это, конечно, Америка. Это, конечно, потребитель. Америка, да? Вот Америка хаһан барар. Тэҥҥэ буллаата барыы типа. Барыы типа. Аами улахан рынок онно бар. Биһон бырыһына точно бар. Анара өскөтүн фантазиялаан көрөр булах Америкаҕа көһөр буолаххытына Тоҕо көһөр көһөр диэн бутах Мастабирүсэ гынаан диэн. Оннук эрэ да? Просто доставкаларгыт эрэ диэ. Хоох, ото маҕаһыын арайаҕын ба. Аха. Оннук. Онон онтон атылыгын ба. Онтон изделиени ханна оҥороҕутуй? Манна да? Москваҕа да? Ото Москваҕа да аҕа эрэ оҥороххо изделиени ханна оҥороххо Уонна Америкаҕа ыттыгыт, ол магазиҥҥытыгар атылаатыгыт. Границаны аһастыгыт, хыаны гарантия диир. Уонна долларга атыланар баһаама үчүгэй. Дьиҥэ бу турар батахта. Формула Это билигин оҥорооппат эһиги изделиятын оҥоро сылдьааппыт Билигин көһөр бүтүөр туох мэһэдиир. Бюджет ат сол мэһэдиир ба. Ат сол Америкаҕа оҥороххо наада диэн да. Конечно, ат сол һин биир наада ба. Америкаҕа тыгыл улух маннык дутый шарик ба, киирэгэ туох ба. Хайаҕаһа көргөрөөс. Элбэх хаччы наада ба. Үп дьоно биирдэрэ рекламаҕа рейн кутаҕан ба. Тыгыл ону хас хадды аятланар ба. Кинигэ маннык культура бар дии холобур ти предложение оҥорорго биһэт бирилээн ол иһин кини жестко хайнар Ди кызыктааны. Ди ханнык оҥорооччу оҥорор буолла дии курдук Биһиэхэ биһиэхэ киһин оннук иһин туох баар хайдан эрэр диэххэ сөп. Эрдэ наһаа туох этэ холобур бады просто изделие көмүс эрэ этэ. Билин бриллиант маннык киирэн эрэр. Аан дойдуга от Америка таһымыгар кимнээх тахсыбыттар бааллар нуучча компанияларыттан? Соколовтар диэн тахсыбыттар Оохпа. Даже Соколовтар тахсыбыттар да. Америка рыногар тиэликтир. Россияттан биир да боло. Бахайда. Наоборот, онтон манна кэлэллэр ба. Кэлэ сылдьыбыттара билин хохтор ба. Билин санкциянан барбардахтара дии. Үксэ онтон кэлэллэр. Мантан барбаттар пока. Россиябытыгар шүйдүк да самое, самое главное турукту надо. Россия блин хин бикып көрөлөхпүт. Туох принциптэри тутуһаты үлэ аҕаларгытыгар? Быраабыла диэххэ да. Это принцип туох диэххэ то самый основной то үлэлиир качествота ва. Онно оттон иккиһэ уже туохтар сыана бэрээдэгэ чөл олоххо хайдах көрөрө ыала-хоруга тоҥсанан Тренажерка иҥ бөҕө тиийдэ уолаттар. А, то да туох диэххэ бары туха дьэртибит фитнес-клубка. Ону билигин үлэ аһара элбээн тохтуу балааллыбыт. Потом быыс булбаппыт ол иһинник туохпутугар офиспытыгар хайаан эрэбит. Тэми уоттан хистерин көннөрөн хайаан хамсаныахтарын баҕараллар ба. Алин аннык. Ону тутуһабыт диэххэ бары более. Кэнээрэ дьыбытыбытын ди. Ата шу эти уоттар били комната отдыха. Нажим уже ким бар было да? Бар уже. Э, бар даже. Э, можно и пыта. Анда эти устабыты туруботох так бар уже. Скамья им бар, присядь им оруктун дөп. Чукай пыта зал это. Зал или А то ти лаунж зона бытыгар ити специально там PlayStation кимера PlayStation кимера дьарыктанар диye курдук. Кырдык аһан хайана. Потом маннык хим бир маннык үлэх тохтуур имма маннык кэтэһилээх имма меннер баба олорор олорор үлэ бу. Профессиональный травма тутугуй ювелир кини. Харак харак мөлтүр. Харак мөлтөх булана туох арыйдаах ос. Онтон эмтиэххэ сөптө? Там очки лазерды тахха А, лазерный коррекция диye. Осоно ханнык ханныкка кубулуйаалар плюска кубулуйаалар да? А то киһиттэн тылтаан мені холу плюс болаабыта холор. Плюс 5 буолбут уже. Ким эригене минус болар. Это э тоҕо минус буолуохтаах буолар. Наһаа бір чугаһы көрөҕүн. Онтон ыраах уже хайаан Хайдах нагрузкалаахыттан ба киһи бэйэтин осанан доруйбата хардахыттан баалаах. Индивидуальный хаос. Мэрэ уларыйба паапата С возраста хем бир любой киһигэн аҕай баапт. Оннук болар ба. Харах сис им болоча. Сис маны ханнары олорон им боллахана туон киһи сиэн уйдача. Такие условия берапы барды. Чөйдүгүрэ условия. Поставка, стол, ювелирдер кеннere да. А то ну туохтаах бэйэтэ туохтаах көмөтө олорон гына. Нюанста баалар онно. Тэһин би ким эрэ бир ханньар олорор бахайдахана. Тахайда ханньанаҕаты. Хамаандаҕатын кытта ген. А то ол туохха ол фитнеске сылдьар этибит. Өссө Даша хахаабыт киһи, то айылҕа тахаммыт шалсылтыбыт, ханньарабыт. Оннук. Былырыын холобур Смоленскай куоракка бараммыт балыктаан кэбиппит. О, мощная идея. Ким Днепр диэтэ да? Днепрга өтөлөөн Астык дии. Оннук быйыл эмиэ оннук выхаттыахтаахпыт. Быйыл буллаана Волга өрүскэ буолбут да? Чего это? Төрөөбүт өйдүгэр аммаҕа хаһан баран этилит. Ота хайын биһинньэнэ барабы подылдыбытыр. А так команданан ким билэр тонно пока аха эриэдли бары барар туохпут суох. Аа, оннук ба. Мана чугастыыр таһын дьабыппа, чугасый туохха. Эһи семьяларга тиийэн бары манна баарбыт ба дии. Аны хаха эриттен тиийбиккэ ыраатта да? А, мин 10 сыл буллум. Уже аҕыс аҕыс сыл буолла. Хайдах Москва? Тэти били ари наһай видение сыана уохта буоллар. Эм биир. Еще и сразу сөбүлээбиппит. Киэнэ үрдээх, ата күөх. Марго. Эһи үлэҕит эрэйэр буола Москваҕа баргыт. А, үлэҕэ буоламмыт аа. Ити баар зданияҕа ити туох зданиетай уонна өссө интен үлэҕит туох иннэ эбэстэҕий? Ити зданияҕа да. Алмазный кимненти? Алмазный ити зданияҕа туох баар? Урукку ити гранильный хоһуот эбиэскэҕинэ. Билигин булата ювелирда баалар. Оны главное ити пробирный надзор бар, пробирный туох палата. Ана хас биирдии изделиене пробиркалыылар. Плюс ювелирный таможня бар. За границей кэлбит изделие киирилэрэлэр, онно таһаараллар. Аны инне баргыт булгучулаах ба. Иннер туруктаах этиу. Удобный бу. Удобный. Удобный. Үдүттэн олорон киирэҕин диye удобный. А так, хынтыр бота, конечно, то хомуталах. Хынтырга киирэр не Үлэ процеһин кэпсиир буоллахха поэтапно хайдах оҥоһуллар ювелирные изделия? Аһаан бастан туран холобур клиента хаалыхада. Клиент кэлэр, бэйэтэ эскизтээх эбэтэр бэйэтэ идеялаах буолар, ону булана согласуйдаан баран уруһуйдуубут. Уруһуйдаан маннык эскизка уруһуйдуубут, онтон 3D-га вот модельерге беребит, модельер уже маннык 3D формакка оҥорор. Оҥорбутун кэннэ клиени кытта согласуйдаан бараммыт хайыбыт уже на 3D печать барар. Ол уже изделиени. Печаттаммытын кэннэ туохха барар? Литьеҕа барар. Онно гипселииллэр, уже куталлар. Куппуттарын кэннэ монтировка, голтовка, пробирка кэлэр. Онтон закрепка, полировка, да кылгаска сатаха маннык уже клиентка туттарабыт. А так, конечно, бата хас биирдии процеһа уһун киэҥ маннык сыалай туох дистанция диэххэ сөп. Хас күн буоларый? Заказ тыр күнүттэн илиитигэр ылар диэри. А то боростой оҕус заказ буоллаана максимально 14 күн. То в среднем биир неделя кудук булааччы. Биир неделя биһи любой средний заказ оҥон беребит. Онто сложное буллаана это в среднем это от от 30 дней булааччы. То кириэн өр баа согласуйдуур, тугунар хөбүлээбэт, там булааччы араанай ба. Уолаттар дьарыккытын тута сылдьаҕыт? А, то бу уолаттар постоянно маннык тонусе сылдьар буоланнар катык эчиллэллэр. Короче, хастаах диэни? Бу 60 килэлээх. Бу 60 килэлээх. Манан баран кынааһаллар уолаттар мин кайбаппын. Ювелирден кытаанах дьоннору бу кырата? Бу тоҕуһуннаах. Бу тоҕуһуннаах. Бу тоҕуһуннаах, бу тоҕуһуннаах. Бачахайдаах, ажахайдаах статистикалары кэпсээтигит бу. Үйгэ хиппен артыгынчыгын номинацияда артикула туанаарин. Баа бұны көрәшөлөртен ювелирный бизнесынан бар, дьарыктанан баалаах дьоннор арыллан кэлиэхтэрэ диэбит курдук. В связи с последними событиями диэххэ да. Билигин дьон бөҕөтө ювелир үлэтэ суохха дьаллар дии. Ону баар ким эрэ аннан баары. Кинилэргэ туох диэн үбэлиэтигит этигит? А бастан то то туох ба туох целевой аудиторияҕын билэн баран ханнык изделие оҥоронгун билиэххин наада. То онно команда наада буолар. То онно стартовый капитал кырата суох диэххэ сөп. Онно иһин биир биирдиилээн аҕалыыгын толуйуохха наада. Баҕарарым курдук араазы тыһыынчанан атлаабаккын ба. Икки неделя биир штука бастакы ылбытыгар барша аҕайаҕа атлаабыта. Оттон основной үһүбэт ол просто маннык ырыынакка ханнык направление ыларгын билиэххин наада. Онон гастыахха наада диэн да? То онно уже онно туохтугун ба. Распыляйся гыннахына туох ба. Ырахан киһи билбэт ба. Ханнык хайысхалары бэлиэтээн этиэххэ сөбүй? Не билэн арар булахана. Чисто бэһэлэх эрэ дуу, чисто үрүҥ көмүс эрэ дуу, ытарҕаҕар эрэ дуу. Эһэ ытарҕанар баалар да? Баалар туох Ырыынак холоо бүөмүтэ бриллиантовай тоҕус, чараас оҕус. Онтон чисто маны көмүһүнэн, серебронан на каждый день элбэх там тыһыынчанан изделие как раз хайыххан хөп. Простой мас хэп диye курдук. Простой. Туту хүйбе буоллаҕа бу ди. Онно уже биһи холоор бриллиант атлыкпытын барабыт. Ол иһин онно сылдьабыт. Онно ол туох өтүтүгэр Бриллианы кытта маржинальныһа үрдүк ба маржата. Ото оннук курдук Быдан сыаналаах буолар бу. То средний чек выше была, чем просто көмүс фианит простой таастарда. Атын тастар эмиэ бааллар бали? Оо, больный олох. Аты олор эмиэ хайыытта? Бир чисто бриллиант Бир чисто бриллиант уонна ти ол холобур ол сапфир, изумруд, тоже по заказу, а так основной тохпут бриллиант уонна картык танзаниттаахпыт. Онтон эһигини кытта үлэлиэхтэрин баҕарар буоллахтарына ханна кэлэллэрий, хуруйалларый дуу, эрийэллэрий дуу? Үлэһит курдук дуу, как Үлэһит партнер? курдук. Үлэһит да курдук, чабастаан партнер курдук. Ото, во-первых, ото сайт, через сайт, аны WhatsApp, телефон барыта баар ба. Контакты баалар, ссылка бар, это описание көрүөхпүт. Ото үлэһит өттүтүгэр туораттан практически ылбаппыт. Бэйэм ювелирнай эйгэҕэ уже этиҥ 18 сыл буолла, ону билэр киһим буоллайба. Олен онтон бэйэн наадыйдаххына эрийэн ыйыталаһан булабын. Ата маннык түгэннэр баар буолааччылар да? Туораттан киирбит киһи суох биһиэхэ. Диэн матаам ханнык эрэ кэм баам, короче, сезон диэбит курдук. Сезоҥҥут, онтон ханнык эрэ кэм сезон буотах. Сезон. Сезон бар ба. Сезон, хаамый улахан сезоммут хаҥа дьыл. С 1 декабря уже до Нового года олох утуйбаппыт. Биир ый быһа да? Олох күүскэ үлэлиибит. Тоҕо хылы быһа кэтэһэм ба. Онтон иккис туох 8 марта. Да он уже там 14 февраля наан баталанча акциям билбэппит. 8 марта онно хаас ити апрель уонна август ыйга хавайт балар доктор кыра сезонна так уонна аата Сайын мөлтөхтө? Мин урут ийэһэн этим. Хайдах үлэлииргиттэн баһылаах. Хайда реклама ыытаргыттан хайын биһиэхэ биир хайын китинчэ биир сыллаахха хайыммыт олох онорик үчүгэй Былырыын хайын, конечно, туох политический моменттар баа буолан туох этэ. Быйыл то биир сылы куһурбут киһи. Онно сезон стереотип баһылаах сезонтан сылтааҥҥын типа үлэлээбэккэ олорон хаалан хойоп. Үлэлээтэххинэ баар баһылаах. Бары выпуска бараллар, юбилейный тэрилтэ манна хайаан аллар, онно ол кэмҥэ Онтон пандемия кэмин ханаан ылыахха. Хайдах этэй? Оо, пандемия хаана дьэ туох этэ? Били биһи улаана туохпутун то билбэт этиппа пандемия буолар иин диэммит. Но иһин биир биһи уже маркетплейска үлэһи дьоммут товарбыт бартан хатарба. Кырадаан атылына сылдьыбыта, онтон барта хабыллаабыта дии. Бары хабыллааллар, торговый центр хабыллааллар, ким да туох Но пункт выдачалар иһин бүлүүллэр этэ бастаан. Ол онно дьэ туох бастакы кэм иһин туох этэ ону баран аһаҕастар этэ производство иһин үлэлиэхэ эбэтэ. Аны товарный запас хата биһиэнэ халыҥ буолан туох туох диэххэ атыы бөҕө дьэ буолбута. Ол онно аамы көрөбүт күммүт этэ онно. Диэ. Это кризис Кризис – это возможности. Ага, оннук курдук буолбут. Барыта ким да үлэлээбэт, биһи улаан анна күрэйэ хатабыт. Дин-дин-дин, эмне курдук ол иһин жестко хайа ытлан кирен буолбуттара. Но онно иккис проблема үөскээбитэ. Товарбыт бүтэн кирен барда Сырыы эмиэ. О, товарбыт бүтэр. Онтон була производство бата хава халлар эмиэ бизнес-центрдары. Эмиэ изделие оҥоруоххун наада, көмүс атылыаххын наада, барыта ким да үлэлээбэт, ол онно кыртык маннык туохтаабыта. Товар бүтэн кирэн барда. Атыы бөҕө барар, товарын бүтэ алар. Онтон ол товарбыт дьолох полностью бүтэн истээнэ аһыллыбыта. Онно дьэһин маннык хайаан кирэн барбыта. Ол бастакы туохпут онно этэ, ытыыбыт. Ну, паника баҕа буола дьүтэ дьүгүдэ. Ты уже тугунан иин QR кодунан иһин дьаҕаны иэтэн булла. Оннук этэ дии. Да, конечно, проблема полная. Просто ханаҕын түһэрбэккэ кыртык бабаат диэн баран даже брониахана. Это гылы күн эй. Бүттүм дии таххан иһэр Күн эй, таххан иһэр, таххан иһэр. Курдук Жека спокойный буолан. Жека олох спокойный дии. Бүгүн аҕыйах тылы хаҥарды. Үлэҕэ мен Никин Иванович. Да. Да. Туох. Строгай, строгайым буолу. Билде тэһэҕим бу. Киһи киһи раһанай ба. Олен туох ба. Ким эрэ хаҥалаах, ким эрэ киирэр таххар диye курдук. Ото ити күн аайы кэлэр уустуктартан баран бартын быраҕаайхан бараарыхан баҕарбаккыт. Аны каналарын кирэслэр надоело дии курдук. Ото надоело диэн буолбатар, но просто, конечно, не билдигин ба. Достало дии курдук. Достало диирин диэбэккин, но күскэ киһи ылайар. Ылайаалаан антон син бир асы күнүр бүгүн буолла хасан ааһа баран иһэн. Аны ол ханааллар олордоххо ырааппаккын ба. Но урут киһи күүһүрэр быһалаах проблемалартан. Үүрэн иһэн, күүрэн иһэн тоже тириин халыҥаан иһэ диэбит курдук баран иһэн. Конечно. Тимир курдук хатарыллан иһэҕин. Аа, ну хатарыллан иһэр эбиккин. Эрдэ сорох кыра баайыттан киинньимминэн олох хараан түһэн дии олох. Онто билигин таах ааһан иһэн дии курдук. Ити проблема өттүгэр көрдөххүнэ сөптөөх ылыныы диэн ким да билбэт. Маны быһаарына иликкинэ. Эн хөбүн дуу, сыыһатын дуу билбэккин. Вроде типа ханыгын, но оценка холобур иһин биир буолбутун кэннэ быһаарынаҕын ба. Хөпкө ылынын ылынаҕын онно быраҕан иин дииллэр бытта. Ол оннук мин аһаабар оннук суох. Хөптөөх холобур любой быһаарынны туолбутун кэннэ хөпкө гыммыккын диэн да көрөбүн. Атах диэхэ Туолбутун кэннэ биирдэ билэҕин да? Аха, билэҕин оценканы. Онтон ол иһин баа сыыһа буолуо диэн анаар сөптөөх, онтон буолбутун кэннэ арай тугун сыыһа буолаалар, онто хөп эбэтэр хөп буолар. Аны Онно вывод оҥостоон бу. Аха, онно вывод оҥоһуллар. Якка оннук курдук көрөбүн мин. Онтон изделиелэргит ити эксперимент экспериментируйдуугутуй? А эксперимент химии барар. Холон оҥороҕун изделиени. Ханаҕа ныржыйды оҥороҕун. Ныршы бу блин мытык атылына дии. Таһаран вообще ким да көрбөт. Ханнык эрэ тээплээп оҥобут изделиен барыга типа фон курдук онтугун таа оҕолор диэһиттаа дьэ эн ханаҕар хөптөөх оҥороҕун онтугун барбат хайдах оҥорбутун барар ол кэнти бидде баарыка бу хапка барбыт диye курдук Ин бир оннук изделие хас биирдии изделие историялаах диye курдук ким эрэ таланар ким да таламмат ардыгар ытан киирэн барар соһуччу баайдык баршы наадыйбат артикулун арай соһуччу баайталан киирэн барар оны уже тааһын размерын уже билбэккин бар уу онтон же үөртэн киирэн барар наар биир да биир атыланар ардыгар Да эми основной атыланар изделие баалар но туох Авторскай маннык изделиелар бааллар да уникальные диэбит курдук типа limited edition диэбит То ограничение суох, ну спецзаказтар бааллар. Тимбе именной курдук бааллар оннуктар заказтылар наадыгар көрдөһөөччүлэр маны баашта машта биридаман диэн клиент баҕатын толоробуппа. Анскай эмиэ кэлэн оннук заказтыырба. Ну ыйытабыт масштабирдуут туйнен. Добро бериллер. Ну биир ким эрэ ону сөбүлээбэт, но оннук хаалаалааччы. Ким эрэ кэлэн хайыы, ну индивидуальный заказ диэн индивидуальный ба. Хас биирдии киһи бэйэтэ баҕарарын оҥотторор онно хайыан баҕарбап. Киниэхэ эрэ баар буолуон баҕарап. Оннук поди уникальность. Онто баалар көрдөһөллөр, ну, в основном ыйытааччы оннук хайаабаттар. Добро береллер, но иккистээн маннык хыналаан сили иккистээн оҥоро иликпит биир даҕаны. Уже иһин биир хыналаах акастык киһи бэйэтин тугунан киллэриэн баҕарар. Типа атын таас, атын дизайн диэн курдук. Типа маннык хочу, но маннык-маннык. Көрөөччүлэргэ баҕа санааҕыт? Та көрөөччүлэргэ баҕа санаабыт хаамай үөрэ-көтө сылдьан олохпут биир дьоҥутугар эйгэҕитигэр бэйэ-бэйэҕитэ өйөйүн онно таһаамай туох доруобуйа доруобуйа абата бата бааппа Уонна эйэлээх буолун бэйэ-бэйэҕэ. Аурора Сибиирикэ кытта билсистигит. Баһаалыста кэтэһэбит. Евгений миэхэ ый аҥара ый ынара түрдэ. Февраль баһаат. Февральга эриһэдьубута, тоһуруйбута. Онтон эриэн көрсөппүппүт, билсибиппит. Уонна бу биһи туспутунан кэпсиэхпитин баҕарабыт диэбитэ. Мин сразу тутатан сөбүлэспитим, тоҕо этэххинэ, маннык ювелирнай эргэҕэ, маркетплейска тем более да, сахалар үлэлии-хамныы сылдьаллара диэн киһи Ханааттан киһи ханаата да көтөҕүллэр, күүһүрэр уонна хабар биһи маннык талааннаахпыт, мындырдарбыт, наар хайдыы өттүгэр сылдьабыт диэммит уолаттар үлэлэрин туһунан, оҕолорун, Аврора Сибирикаларын туһунан кэпсиэххэ наада диэн быһаарыныыга түргэнник кэлбитим. Уонна бу кинилэри кытта бу кэпсэппиппиттэн, билсибиппиттэн киэн туттабын. Маннык хахалар өссө да үскүү турдуннар, элбии турдуннар. Оны түмүктээн эттэххэ, көрбүккүтүгэр барҕа махтал, Аврора Сибиэрикэттэн заказтаан, эппитим курдук описанияҕа туох баардаан айдара барыта бар, инстаграмнара, сайтара, киирэҥҥит көрүҥ билсин, сүрдээх үчүгэй продукцияны оҥороллор, аха уолаттара, бары, дии? Бары. Бары. Онтон этэҥҥэ буолун, эйэлээх буолун, этэҥҥэ көсүөххэ диэри.